الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь буюрса, биз оьзюню ичиндеги шу Шаъбан айны гьакъындан бираз эсгерейим. Бу Шаъбан ай уллу айдыр. Ражаб ва мубарак болгъан Рамазан айны арасындагъы адамлар оьзюнден хантав къалагъан, Аллагьу Таалагъа этген ибадатлар гётерилеген айдыр. Аллагьу Тааланы гьикматындан оьзюню къулларына вакътилер этген яхшылыкълар этмек учун, кёп ажру, кёп савап бермек учун рагьму этип, дагъы Рамазан ай баракатланы айы болгъан сонг, савгъатланы айы болгъан сонг, бу Шаъбан ай деп айта, ону алдындагъы бир яхшылыкъдыр. Ораза тутмакъ Шаъбан айда борч намазны алдында къылынагъан суннат намаз йимикдир, дей. Ай ратибат намазлар. Ол суннат бизин гьазирлей борчгъа. Адамны къайратлы эте, дей. О саялы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп ораза тута эди, дей, шу айда. Анабыз Аиша радияллагьу ангьа айта: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر. Пайхаммар алайгьиссалам бир-бир айларда ораза тута эди, дей, арт-артындан 5 гюн, 10 гюн, 15 гюн. Эсибизге геле эди, дей, асгьаблар яда Пайхаммар алайгьиссаламны агьлулары, дагъы оразасын ачмай буса ярай деп шолай ойлаша эдик, дей. Кёп тутагъангъа. ويفطر حتى نقول لا يصوم. Бир-бирден буса, бир-бир айларда оразасын ача эди. Ойлаша эдик, дей, гьали дагъы ораза тутмай буса ярай деп. Ай, бир айда Пайхаммар алайгьиссалам ораза тутмай къоймагъан. Ай, бир-бир айларда кёп тута эди, бир-бир айларда буса аз тута эди, дей. 3 гюн, 4 гюн ораза тута. Къалгъан гюнлени тутмай, булай оьтгере. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان. Аиша айта, радияллагьу ангьа, анабыз: «Мен Пайхаммар алайгьиссаламны камил кюйде бир айны оразасын башындан аягъына ерли тутуп гёрмедим, Рамазан айны тюгюл эсе». Ай, борч оразаны. وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان، متفق عليه. Ва мен гёрмедим Пайхаммар алайгьиссаламны, дей, ораза тута туруп, башгъа айларда кёп ораза тута туруп, шу Шаъбан айда йимик. Ай, Шаъбан айда кёбюсю янын айны ораза булан оьтгере эди Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ибну Гьажар айта, мунда бизге далил бар, дей, бу англата, дей, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам Шаъбан айны ораза булан хас этген экенге. Шаъбан айны башгъа айлардан эсе. Ва ораза бек сыйлы болагъан экенин англата, дей. Шо кюйде салафлар, алдынгъы салигьинлер деп айта, шо айда бек ибадатгъа белсене эди, къуршала эдилер. Намаз къылып, намазны заманында, вакътисинде къылып, жамаат булан Къуран охуп, салават салып, садагъа этмек болсун, не йимик яхшы амал бар буса, шогъар къуршала эдилер деп айта салигьинлер, алдынгъы салафлар. Неге? Рамазан айгъа оьзлени нафсларын, чархларын онгара эди, гьазирлей эдилер. Дагъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалам бу Шаъбан айда не учун ораза тута болгъан, не учун кёп ораза тута болгъан, муну баян эте башгъа гьадисинде. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Усама айта, Мен сорадым Пайхаммар алайгьиссаламгъа, дей: «Гьей Аллагьны элчиси, дагъы мен сизин ораза тута туруп гёрмеймен башгъа айларда, шу Шаъбан айда йимик», — деп, суннат ораза. Пайхаммар алайгьиссалам жавап берип айтгъан: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Ол алай айдыр, адамлар оьзюнден хантав къалагъан деген. Ражаб ва Рамазан айны арасындагъы. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Муна Пайхаммар алайгьиссалам айта тура, не учун ораза тутагъан. Ол алай айдыр, оьзюнде Аллагьу Таала этген амалланы гётереген, Аллагьу Тааланы алдына салынагъан айдыр. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Мен де сюемен мени этген амалым Аллагьгъа гётерилгенни, этген яхшы ишлерим, мен ораза кюйде. رواه أبو داود والنسائي. Бу токъташгъан гьадислерден. Къардашлар, адам дагъы гъапул вакътини, адамлар хантав вакътини ибадат булан тиргизмакъ, ибадат булан оьтгермакъны бир нече пайдалары бар. Биринчиси, яшыртгъын бола. Адамлар гёрмей. Суннатланы яшырмагъа яхшы бола дей, сыйлы бола. Хасокъда оразаны. Бу Аллагьны да, къулну да арасындагъы бир сырдыр. О саялы бугъар айтыла оразада, оразагъа гёземеллик ёкъ деп. Алдынгъы салафлар деп айта, 10 йыл, 20 йыл, 30 йыллар ораза тутады дей, бир адам да билмей къалады. Гьатта оьзюню уьюндегилер, агьлюлери де билмей эди. Уьюнден чыгъады, алып, мисал учун, ашын, чапилеги болсун, бир затын алып чыгъа ишине, базаргъа барамы, къайда бара. Шонда садагъа этеди ва ораза тутады. Агьлюсю эсине геледи дей, бу алгъан ашын ашагъан деп. О ишиндегилер буса эсине геледи дей, уьйде ашап чыкъгъан деп, базардагъылар буса. Бирдагъы пайдасы, адамны нафсына деп айта, къыйын тие дей. Нафсгъа къыйын тие хантав вакътиде ибадат этмек. Амма амалланы инг де сыйлысы адамны нафсына къыйын тиегенлери. Негер тюгюл эсе, нафс деп айта, ибадат этегенлер кёп болгъан чакъы, башгъа адамгъа да шолагъа къошулуп этмеге енгил болады. Амма гъапул болса адамлар, нафсгъа къыйын бола. Неге, башгъалар юхлайгъанда сен уявдасан. Мисал учун, кёп адам зикру эте, шолагъа къошулуп зикру этесен, рагьат бола. Кёп адамлар бар, жамаат булан олтуруп Къуран охуй, сагъа да рагьат бола къошулуп охумагъа. Намазгъа барагъанлар болсун, кёп адам болса, шонда бармагъа рагьат бола. Амма бир адам боламыса, шонда межитде эки адам боламыса, не эте нафс? Барма сюймей. Шо нафсыбызны енгип, шонда барагъан адам, шонуки артыкъ бола дей. Шолай Аллагьу Таала савабын кёп артдырадыр дей. Гёресиз, къардашларым, биз сыйлы айны ичиндебиз. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Олай айдыр, оьзюнде адамлар хантав къалагъан, ибадатны аз этеген Ражаб ай ва Рамазанны да арасындагъы. Ражаб айны эсгериле гьарам айлардан сыйлы ай деп, Рамазан ай эсгериле сыйлылыгъы, шайтанлар бугъавланагъан ай деп. О айда да къуршалабыз ибадатгъа, шу Шаъбан айда хантав болабыз. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Шондан хантав къалмагъыз», — дей бизге. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Ол чу бизин этген амалларыбыз Аллагьгъа гётерилеген ай чы дей. Ай, йылны ичинде этген амалларыбыз Аллагьу Тааланы алдына салынагъан ай, къардашлар. Гёресиз, Аиша радияллагьу ангьа анабыз не деп айта: «وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان». Мен Пайхаммар алайгьиссаламны Рамазан айны борч оразасындан къайры, суннат оразаны башгъа айларда кёп тута туруп гёрмедим, шу Шагьбан айда йимик. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Шу айда яхшы амаллар этип, оразалар тутуп, Рамазан айгъа гьазир болмагъа, бизин нафсларыбызны онгармагъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.